Welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Muli bwanji masana abwino konse kumene inuyo muli. So apa ndimaona nkhani inaso imene ndaonaso nkhani inaso kachike naso. So actually pali nkhani pano. Tumvetsere bwino kuti tione kuti nkhondo inaso imene America panopa ikumenyaso ndiyo tani. Pali nkhondo ina ndithu nkhondo imene iyi akhala kuimenya kuimentha yonse zaka zambiri kwambiri koma pakati panonso I think so yukumanaso ndi ma threat ena yukumanaso ndi chiopsezo china nkhondo imene yoyo and mpakana panopa pabwera message so pano kulunjika kuauza maiko aku Europe maphanga kodi Emmanuel Macron yakuyankhulani nonse kapena akamba nkhani yayekha yeyo. You understand what I mean? Like baba amene akuyankha zimene ndi Secretary of State Marco Rubio kuauza maiko aku Europe kuti Emmanuel Macron anapita ku China. Pamene anapita ku China kumene koko pobwera wayankha ndatola nkhani ndipo wauza kuona kuti pakufunika ndithu tipange shift tipange maubale nkhondo ili salowelere komanso it's like pali zina zoti it's like afuna kupanga shift ku dollar koma kana dollar imadzowa dollar imene imakhalira mucha nkhani ndi imene yoyo. So I mean ndiyamba waopseza anthu aku Europe aja kuti aphanga munene amene apanga yekha kapena nonsoni muli gulu limodzi pamene mungazoti kwatentha kwaocha. Tamumveni guys zimene akukamba Marco Rubio, Secretary of State ku America. The president of France, Macron, goes to China, spends about 6 hours meeting with Xi Jinping, and then on the flight back, he talks to a bunch of reporters. And here's what he told the reporters. He told the reporters, number one, that it's time for Europe to break away from the United States, not to depend on the dollar, not to depend so much on us, to become their own third superpower. The second thing he says, which I found really interesting, was that Europe needs to make sure that they don't get involved in conflicts that are not their conflicts. Specifically, that Europe should not be picking sides on Taiwan between the United States and China. And so I think this is a good moment for us to ask Europe, does Macron speak for all of Europe? Is Macron now the head of Europe? Is he now the most powerful leader in Europe? Because if he is, then there's some things we're going to need to change. Number one, Europe, including France specifically, has depended heavily on the United States for 70 years for their own defense. In fact, when Macron tried to play global superpower and send troops to North Africa to fight terrorists, he couldn't even get his own troops there. We had to fly them there, and we had to fly them back. He couldn't even get his own troops there. So if they're going to break off on their own and follow Macron's lead, that's going to save us a lot of money. As far as not getting involved in other conflicts that are not ours, we need to ask Europe, does he speak for them? Because we're pretty heavily involved in Ukraine right now. We're spending a lot of our taxpayer money on a European war. And I've supported that because I think it's in the national interest of the United States to be allies to our allies. But if our allies' position, if in fact Macron speaks for all of Europe and their position now is they're not going to pick sides between the US and China over Taiwan, then maybe we shouldn't be picking sides either. Maybe we should basically say we're going to focus on Taiwan and the threats that China poses, and you guys handle Ukraine and Europe. So we need to find out, does Macron speak for Macron or does Macron speak for Europe? And we need to get the answer to that pretty quickly because China is very excited about what he said. They enthusiastically support everything he said, and apparently he said even worse. But the French presidency insisted that all the reporters that got that interview, that they had to review, they wanted to review the transcript, and they apparently took out stuff that was even more aggressive that he said. So we need to find out where Europe stands. Chabwino. I mean, to ndiye sanali loud and clear. Yes. Ndi mene anthu amachitira pofuna kuopseza like pofuna kuopseza aliyense. Right? Pofuna kuopseza aliyense. So mmodzi akadzuka. Choyambira chake amati yani? Mmodzi akadzuka. Amatina kuti ena bwa mulimodzi munene. Mulimodzi mina kupangira Marco Rubio. Kodi iye mtima wake kupanga choncho chifukwa chani? Pali nkhani yanji? Iniyo munthu ongoona video yakhoza ongoona video yonchi. Pa
nkungonozera basi amayankhula za ku Europe. Koma deep down komano kuseri kwake kuli nkhani ikulu kwambiri. Nkhani ikulu kwambiri. Imene tu America panobe ikamakhala yomati koma nkhani yanji imeneyo. So pano ine ndikupita kutali yayi, sikunditenga za mmutu yayi, koma tiyeni timuyang'ane Mariano Robert Kiyosaki yemwe uja anapanga post very interesting, anapanga analyze, ananena kuti anayankhula kuti in 2000 muchaka cha 2000 Saddam Hussein anazanena kuti akuluakulu mafuta anga ndizigulitsa ma euros osati ma dollars, mafuta anga ndizigulitsa ma euros. Akatangorero basitu yayi Saddam Hussein uchayo panopa azikuoneka zoti iyeyo ali ndi zida zoononga kwambiri, ma chemical weapons, mass destruction, chanza mli mbili kungopeka bozi lija kupita kwa mrani wamuzimitsa. Definitely kungomaliza pamene popo same time mafuta tan abwelasa agulitsidwa ma dollars. Okay, but ngani muimvetsa asadandaula mafuta agulitsidwa ma dollars kachikena. Chabwino wathabaneko akuti panapezeka Gaddafi anazapempha amati gold backed currency. Anafunako bwanji ife tikhendi ndalama yochita kuti dinar kwa Africa imene zibakiridwa ndi golide, kusati kwake zikha golide. Mumbesa satana zake tendo zoti akamali kusali kwayo kuli golide ndalama America mu golide kapena zimakhala bwanji. Nkhani ilipo ndithu muimvetsa isabona bwino. Iye anapempha kuti pakhale gold backed currency, pakhale ndalama yoti izibakiridwa ndi golide. Chabu anangopanga zimenezo anabwera kumphopola, anangotero mafuta acha akwenda bujani amagulitsidwa ma dollars. So imene ndalama imene gold backed currency makamaka panali zokamba zanje, panali ziyani pene pachapo. Nkhani yake inalena kuti iyeyo amafuna kuti maiko aku Africa, Malawi, Zambia, dan siri kusakasaka so ma dollars so yayi kuti kagule mafuta. Bwezi ndalama tu mwemweyo yikwanisa kugula mafuta awo. Palibe zoti panga tukuto kusakasaka dollar. Ndalama ulinayo koma ufune so dollar kuti ukapeze mafuta. Zimezo Gaddafi amati you understand point yake ndimene. Hii anamphopola, anafa, anamupha. Kenako dola ja ngomabirira bish. Okay? Chabwino. Kenako pali nkhani pano makamaka imene munamake mutha kuimvesa bwino. Nkhani ikubwerera ku 1971. 1971 kwa America kunali president dzina lake amachidwa kuti Richard Nixon. Okay, dzina lake anali Richard Nixon. So Richard Nixon, remember kuti before 1971 za before 1971 August imene ndalama ya dola icha imabakiridwa ndi golide. Ndakoza nthaya mumvesa zimene zoti dola ibakiri ndi golide mthandazo chani. Dziko lonse lapansi why anthu amasakasaka dola? Chifukwa kuti dolayo ukayipeza dolayo umatheka ku America, mabanki ako America ku reserve banks, ndalama ija umatheka ukatenga golide weniweni. Ndalama ija imimira golide weniweni. You understand? Not talking about the locals, komano international ngati maiko atorenga ndalama ja madollars aja ndikupita ku banki ya ku America ndikwa ankokatenga golide weniweni, like real golide. You understand what I mean? Real golide. Tamva namene majeri uzipesa saro chabwe. So ndalama yawo
ngati $1 inali umapeza ndithu ka 1 ndi 3/4 ka piece ka golide. Understand what I mean? So pamakhala ndithu pamakazi ndithu. So that's why winaliyese amasakasaka chani dola chifukwa nkhani yeniyeni ikulu kwambiri ndalama yeniyeni imene amagwiritsa anthu ntchito ndi golide weniweniyo. You understand? Poyamba anali barter trade kena kunali golide. So golideyo anaona zoti timapasana golide pasana golide golide nduyo golide uyu kumagulira. So ma Americans adabwa ndi system yopanga dollar ija nkona kuti ichi chikhale ngati chikuyimira golide. So zoti tisavulekana nkonyamula golide mthomba yake. Komano muthokutenga ichi muthotenga tamapalati ndikuti golide koma alipo. You understand? Anytime mukamfuna muthokatenga ku Reserve Bank ya ku America. So 1971 president wa America wa number 37 Richard Nixon anapanga yani analengeza ku mtundu wonse kuti akuluakule apapa zikuoneka zoti godo wathu akutha ma reserve mwa ife. Okay, so chimene ngapange apa ife tasiya ndalama yathuyi yasiya kubakiridwa ndi golide. Palibe samayazi azizanenga golide yayi. I have directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve assets, except in amounts and conditions determined to be in the interest of monetary stability and in the best interest of the United States. Ife komano tizingogwisa ntchito dollar by faith, promise, basi inu muzingo muka mzingo ndi golide komasolo mukamupeza yayi. Chifukwa ndalama ija even ndalama yako Malawi ija imatanthauza kuti iweyo ndi golide ku bank ku Reserve Bank. Tanthauzo lake limatanthauza choncho. You understand what I mean? So tena kama Dennis Mahana na ilongoso lapa nkhani ngati imeneyo. Anyway, so nthawi imeneyo iwo aja kuti ife makamaka dollar yathuyi tasiya kutani? Tasiya ku dollar yathuyi yasiya kubakiridwa ndi dollar ndi golide ku Reserve Bank akutha kwambiri. So tizingogwisa ntchito basi. So pamene pajapo zoti why anthu sodziko la basi lingasakasake dollar? Ndoti dollar inamba kutani? Kugwa. Like anthu ala. So why is sakasaka dollar? You understand what I mean? So pamene beso focus choma sakasaka dollar. For dollar yo inalibe sima bakiridwa ndani ndi golide. So perhaps 3 years. Perhaps 3 years. Zinabe zizoti munthu wina wake anali Secretary of State ngati Marco Rubio uja. Yeah, ngati iye ujayo Secretary of State. Zina kama choti Kissinger. Sinzoti ka Kissinger ka Kissinger koma zina ngati limeno Kissinger. Yeyu anapita ku Saudi. The petrodollar is actually a device invented by Kissinger and Nixon. U.S. President Richard Nixon sent his Secretary of State and National Security Advisor Henry Kissinger to Saudi Arabia for a secret meeting. That meeting took place on a battleship called the USS Quincy, and very few records were kept of that meeting. But Roosevelt promised the King of Saudi Arabia weapons and protection in exchange for the United States to have the exclusive right to develop oil from Saudi Arabia using dollars. Nkukapanga deal kumekucha. Kuna kule mafura anu sewa unzigulisa $. Ife wani anaopyeza chwambe yechenjeni kunali kuopyeza. Ngati mufuna ufumu wanu upitilire. Ngati mufuna ife tisakupanga ni invade. Ngati simufuna kutrain nkhondo. Okay? Chwambilira. Ndakuti mafuna anu muzigulisa $. Yeah, pamene kuti mfana bwino. Nde $. Also mukapeza muzigulira zida kwa ife. Kupanga so invest so kwa ife. Kuti niyo mukhaurerezeka. Kuchoka kunyambalo.
palibe samazi kugunda Nixon yayi. Oh, yeah. So, then Saudi mnavomera mafuta ku Saudi anavera so maiko kuli mafuta kupanga siku yake kuja mwase muja ndi kwauza nkhana kiti imeneyo kuti mafuta azigulisidwa matrasi paibe arasintha pamenepo yayi zimene zinapangisa kuti dziko lonse lapasi kuyamba sosakasaka dola timvana wena kuyamba sosakasaka chani dola mafuta ndi padziko pano ngati ufuna mafuta tisakasaka chani dola nikuyamba kuyisakasaka dola ita kuti anthu akagule mafuta. That's why mafuta ku Saudi Arabia, mafuta ku UAE, mafuta akuti Malawi kuti ikapeze mafuta amene jawo sura akuyenera kwa kupeza ndalama za kumene kwa yani koma akuyenera kusakasaka yani dola. So dola ija inabweranso kuzakhalanso ngati inaweza panga dominate, ili ni dominance, inakhala king sobano chifukwa kuti alesa urani akuyisakasaka dola ija. Timvani zimenezo. So pamene Irani nkhondo ikuchitika nkuma wauza maiko achiluli aja kuti maphanga kusewera kwambiri mbali inaso afunaso anyese kuti kumeneko ndizovuta ngakhale kuti at least a little bit ndizovutirabe for America pa pokhapo amene mukuona ndopasana history imene yachitika ngati kwa Gaddafi, Saddam. This issue most of the times America kamenya nkhondo, okay, chabwino pali nkhondo zina zambiri America imakhala kupanga ikuteteza dola. So petrodollar deal imene muna invite mitu maikamba kuti pali petrodollar deal kana ke makhairi ndimene panopa palibe so chino chimene chikubakiridwa, right? Chimene chikubakira dola gold nacho sanacho kapo 1971 dola ija koma dola ija ikubakiridwa ndi yani ndi mafuta awo sosete awo ya mafuta awo so anu wake. You understand? So France akula madziwa zimenezo. So France ndi amene imakhala ngati nayonso baja maiko aku Europe akunoza matifeyo amatipeperetsa kwambiri. Kufuna sobano kulowa ku China ku kumaona kuti China tipange bwanji pamene papa titete zimene sobana America kuno chiopyezo uyu Emmanuel Macron uyu afuna akugire uyu. So mufuna zikhalengere dola tisiya apo kenako tizigwisiro mayene ndalama ya China koma business ena ndiyena pamene ndiopyezo so kwambiri. That's why Marco Rubio Secretary of State akuyankhula chonchija wayankhula maiko aku Europe chifukwa akuona zoti nkhondo akuona zoti ali pa chiopsezo petrodollar deal ili pa chiopsezo. That's why amangoti akuyankhula nosenu kapena iye alipo yekha pamene sabale. I mean mpani vamwe yina BRICS acha kufuna kuti muna mange pazikhabe you see ngakhale kuti pano pasizodziwoti zili pati kuma America that's why ankapeleka matarifu enjani kuma America ndikuze imaisetsa ndipo mkulu ameneyu Robert Kiyosaki wayankhula kuona kuti izizi kumakalasi kumasukulu sangaphunzitse chifukwa ndi matopiki amene it's very uncomfortable. Like sangaphunzitse kumasukulu sangaphunzitse izizi. You understand? Koma akamatumiza America akamatumiza asilikali kupita ku nkhondo
amakhala akateteza currency, amakhala akateteza dollar, amakhala akateteza dollar kuti dollar chesako. Cholinga America izikwanitsabe kugwisa ntchito ndalama ijayo dziko lonse lizikhala kusakasaka dollar iwo nde azikwanitsa kupereka ma sanctions, azikwanitsa kuzuza anthu ena, azikwanitsa kupanga mananga pangire mu chifukwa chakuti ndalama yawo ndi imene kufunidwa. Koma mbali ina sikuti zonse zimene okay, ndalamayo sikuti ikubakidwa ndi zimene iwo ali nazo. No. Papa imabakidwa ndi golide ali naye ku reserve bank, koma papa anachotsa ikubakidwa ndi mafuta onse kuti siyawo. You understand? Pande pali chiopsezo chifukwa anake mafuta tanguti hey! No, that's why dziko lonse lapasi tumasakasaka dola pano. Guys, thank you so much. Malawian cameras.